Buenas a todos y bienvenidos a la nueva receta de cooking. Hoy vamos a preparar esta riquísima mousse cake con sabor argentino. Este bizcocho al microondas con dulce de leche lo podéis tener listo en menos de 5 minutos. Si queréis saber cómo prepararlos, seguid viendo el vídeo. Hola Juanan. Hola. Para esta receta necesitamos 3 cucharadas de harina, un huevo, 2 cucharadas de azúcar moreno, 25 gramos de mantequilla que tenemos ya derretido aquí, un poquito de levadura química, leche y una buena cucharada de dulce de leche. Para hacer la masa vamos a comenzar poniendo un huevo. Añadiremos el azúcar moreno, la leche, la mantequilla y batiremos bien. Una vez ya tenemos esto bien mezclado, añadiremos la harina y una puntita de levadura química. Una cosa así será suficiente. Y mezclaremos de nuevo. Solo nos quedará verter la masa en nuestra taza. Y añadiremos una cucharada generosa de dulce de leche. Una cosa así. Solo nos queda meter en microondas a máxima potencia 1 minuto y medio. Y ahora ya solo nos queda decorarla. Si sois tan golosos como nosotros, solo hace falta que le pongáis un poquito más de dulce de leche por encima. Con el calor se derretirá y quedará delicioso. Esperamos que os haya gustado esta receta y también esperamos que la hagáis en casa. Ya sabéis que debajo del vídeo vais a tener nuestras redes sociales por donde podéis estar atentos a las novedades tanto de este canal como de nuestro blog. Si os ha gustado el vídeo, dadle al dedito para arriba, comentarnos qué os ha parecido esta receta, si os ha gustado el vídeo, compartirlo en vuestras redes sociales y si nos acabas de descubrir, te invitamos a ver otras recetas y si te gustamos, suscríbete a nuestro canal. Nos vemos en la siguiente receta.